brezhoneg. Troet eo bet gant Goulc'han Kervella. Ha Katell Uguen zo deuet da goll betek Plougerne evit ober mouezh koumoulennig. Allez, deomp da welet anezhi. Setu rock'n'roll an olifant atav o klask digas kement amzer. Setu retirol an olifant atav o klask digas cheñch en amzer. Rak redom an amzer war vro, poent e vefe ober glav. Kalz redom an amzer war vro, poent bras e teufe ar glav. Demat Katell, petra out deuet da ober e Plougerne? Oh ben me gave din e oan deuet da gontañ istor koumoulennig e brezhoneg hag a-benn ar fin on bet lakaet da ganañ ar c'hanaouennoù ivez. Setu. Setu rock an olifant atav. Ur micher nevez dit? Piv oa? Ret eo din labourat un tammig memestra. N'eo ket aes. Piv te war kontadenn koumoulennig? Me eo koumoulennig a-benn ar fin. Mais bon, 'meus ket neuz ur goumoulenn met dont a raio tamm-ha-tamm. Ma kendalc'h an amzer da vezañ ken tomm ne chomo netra ebet ken diouzhin. Keit-all zo 'meus ket gwelet koumoulenn all ebet o pourmen en oabl. N'eus ket da dortañ. Ret eo din ober un dra bennak a-raok ma c'hall al lenn da hesk. Dreist, ba mat eo. Mat eo? Ya. Deomp da selaou. Setu 'benn nebeut beaj koumoulennek e brezhoneg. M'hon beus c'hoant ober ur prof evit Nedeleg, soñjit 'ta e beaj koumoulennek.